kasih simpati kepada manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji dan syukur saya rafakkan kepada Allah atas ruang dan peluang yang telah diberikan kepada saya pada hari ini untuk sama-sama kita berkongsi mengenai topik kita pada hari ini, iaitu bagaimanakah memustajabkan doa Ramadan. Saya percaya bahawa semua orang, sama ada saya, kamu atau kita semua sekalipun, akan mengharapkan kalau doa kita itu dikabulkan oleh Allah. Dan kalau kita perasan hidup kita ni tanpa doa merupakan suatu kemustahan. Sebab apa? Dalam hidup ni kita memang perlu banyak berdoa kepada Allah. Bukan sahaja kita berdoa untuk apa yang kita inginkan di masa depan, sama ada kita mahukan nikmat ataupun kita mencapai cita-cita kita di masa depan, akan tetapi kita juga perlu untuk berdoa kepada Allah agar apa yang kita sudah kecapi atau apa yang kita sudah peroleh itu tidak hilang. Maka atas sebab itulah kita perlukan Tuhan dalam diri kita. Sebab apa? Kita sedar yang mana hidup kita ni cuma terbatas dengan kudrat kita yang ada. Kalau kita perhatikan di luar sana, berapa ramai orang-orang yang hebat seolah-olah mereka memiliki segalanya, tapi akhirnya mereka tumbang dan tewas. Dan betapa canggih pun ketamadunan sesebuah negara itu akhirnya akan binasa. Persoalannya, siapa yang menguasai alam ni? Jawapannya ya, sudah semestinya kita akan menjawab bahawa Allah yang menguasai segalanya. Jadi, makin dekat kita kepada Allah, maka makin mudahlah doa kita untuk dikabulkan oleh Allah. Sebab apa? Kemustajaban doa ni sebenarnya dia sangat berkait rapat dengan kekhusyukan kita time berdoa. Jadi poinnya di sini yang saya mau sampaikan atau mau tunjukkan supaya kita nampak dengan jelas, kalau kita fokus atau semakin kita fokus kepada Allah, semakin dekat kita kepada Allah, maka semakin mudahlah doa kita untuk dikabulkan. Sebenarnya tak susah pun kalau kita mau berdoa, tapi yang susah tu macam mana kita mau khusyuk dan kita betul mau berdoa tu. Kalau kita perhatikan, apa sebenarnya yang silap time berdoa tu? Sebenarnya yang silap time kita berdoa tu, kita terlalu fokuskan kepada waktu, kepada ungkapan serta tempat untuk berdoa, tetapi kita lupa untuk fokus ketika berdoa. Maka janganlah hairan kalau doa-doa kita tu belum dimakbulkan, walaupun kita sudah berdoa di depan Kaabah atau di tempat-tempat mustajab, atau mungkin di dalam bulan Ramadan sekalipun. Boleh jadi disebabkan kita kurangnya khusyuk time berdoa, kurangnya rasa rendah diri, dan kurangnya rasa pengharapan kita kepada Allah. Tapi bila mana kita berusaha untuk melaksanakan faktor-faktor yang mendorong agar doa kita tu dikabulkan, insya-Allah dengan begitu mudah dan pemurahnya Allah akan makbulkan doa-doa kita. Sahabat-sahabat sekalian, kalau kita sudah faham tentang konsep doa ni kan, kita cuba pula untuk faham bahawa Allah akan memustajabkan doa orang-orang yang berpuasa pada bulan Ramadan. Sebab apa? Sebab pada bulan Ramadan ni lah sebenarnya mudah untuk kita khusyuk dalam berdoa. Mudah untuk bentuk jiwa kita ni agar mudah untuk khusyuk. Dan macam yang kita tahu, bulan Ramadan ni juga dia merupakan satu bulan yang mana Allah paling suka dan Allah paling muliakan. Sebab apa? Sebab dalam bulan Ramadan ni sebenarnya macam yang kita nampak, bulan Ramadan ni dipenuhi dengan hamba-hamba Allah yang taat mengerjakan ibadah khas untuk Allah. Tambahan pula, mahu atau tidak, sedar atau tidak, sebenarnya semua orang pada bulan Ramadan ni kan kita akan memasuki fasa Ramadan ni. Sama ada orang Islam atau bukan orang Islam, orang yang beriman ataupun ahli maksiat sendiri pun akan masuk ke fasa bulan Ramadan ni. Cuma persoalannya di sini, adakah doa orang semua-semua ni yang masuk ke fasa bulan Ramadan ni akan diijabahkan atau dikabulkan oleh Allah? Okey, sebenarnya tidak, dan ini merupakan fahaman yang tak betul atau yang tidak betul bila mana kita mengatakan semua doa orang yang masuk ke dalam fasa Ramadan tu dikabulkan oleh Allah. Sebab doa ni akan dikabulkan bila mana kita berpuasa dan puasa kita tu mendatangkan pahala kepada kita. Dan puasa ni jugalah yang pada akhirnya akan menyuburkan kita punya keikhlasan atau mendidik kita punya rohani, dan akhirnya secara tidak langsung juga mewujudkan rasa khusyuk yang luar biasa kepada diri kita. Dan atas sebab itulah doa-doa orang yang berpuasa ni akan dimustajabkan oleh Allah. Dan sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan ini dengan sebenar-benar puasa, pasti akan merasai satu perbezaan dalam jiwanya.
Jadi makin kita menghayati kita punya puasa tu pada lidah, hati dan tingkah laku, maka makin bertambah lagi kita punya kekhusyukan di dalam jiwa tu. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun menyarankan kita serta menggalakkan kita untuk sentiasa berdoa ketika berbuka puasa. Sebagaimana di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu doa yang tidak ditolak ketika dia berbuka, riwayat Ibnu Majah. Nampaknya kita sudah sampai di penghujung. Jadi sebelum saya mengakhiri perkongsian mengenai topik kita pada hari ini, suka untuk saya ringkaskan bahawasanya Ramadan sebuah bulan yang diberkati, puasa pula menjadikan kita bersih jiwa dan nurani. Apabila kedua konsep ini digabungkan, insya-Allah doa kita kepada Allah akan dikabulkan. Yang penting kita perlu meyakini dengan jiwa yang bersih, hati yang suci, bahawa Allah akan sentiasa mendengar rintihan hamba-hambanya. Sebab apa? Di saat kita merangkak kepada Allah, Allah akan berlari kepada kita menghulurkan naungannya. Dan kita perlu meyakini bahawa Allah tu lebih dekat kepada kita, bahkan lebih dekat daripada urat leher kita. Dan semoga kita sama-sama fikirkan, selamat beramal, semoga Allah redha. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.